ארץ ישראל האט עפעס א גרויסע עסקן געשריבן א ספר תורה, און ער האט געשריבן אז עפעס א מורא'דיגע מהודר'דיגע ספר תורה, ער האט גענומען א הערליכע שיינע סופר וואס האט א הערליכע שיינע כתב, און ער האט געהייסן די סופר זאל זיך טובל'ן פאר יעדע שם הוויה, א אויסטערלישע הערליכע מהודר'דיגע ספר תורה, און ס'איז געקומען דעם טאג, מען האט געהאלטן ביים ענדיגן דעם ספר תורה, מען האט צוזאמגערופן רבנים, עסקנים, ס'האט זיך געטון, ס'איז געווען א עולם עולם גדול. פארשטייט זיך אז מען שרייבט א אות, מאכט מען א לחיים, איז געליגן א bottle וויין אויפן טיש. איינער פון די רבנים, שרייבט נישט די נאמען, איינער פון די רבנים האבן געשריבן א אות, און ער האט געמאכט א לחיים, און בטעות האט זיך אריינגעהאקט עפעס דעם bottle אין זיין ארבל, און ס'האט זיך אויסגעגאסן א bottle שווארצע וויין אויף דעם פארמעט, און די לעצטע יריעה איז געווארן פארוויינט, צעווישט, צעמישט, און פארשטייט זיך אליינס מען דארף עס איבערשרייבן. דער רב האט נישט געוואוסט וואס צו טון מיט זיך, ער איז געווען אזוי צוקלאפט, אזוי צעבראכן, וואס האב איך געטון דא? איך האב נישט געכאפט וואס איך האב געטון, איך האב דא אויסגעגאסן, איך האב דא קאליע געלייגט אויף א ספר תורה, און גלייך אויפן פלאץ איז דאני געזאגט ס'איז גארנישט, מ'וועט איבערשרייבן די יריעה, ס'איז גארנישט, הכנסת ספר תורה איז מארגן, מ'וועט עס די נאכט איבערשרייבן, און פארשטייט זיך אליינס מ'האט עס טאקע איבערגעשריבן. אבער דער רב איז געווען זייער צעבראכן, ער האט זיך אויסגערעדט פאר איינעם פון זיינע חברים, און זיין חבר האט אים געזאגט, כ'וויל דיך עפעס זאגן, גם זו לטובה. יעדע זאך וואס געשענט איז א טובה, נישט אייביג זעט מען עס, אבער ס'איז א טובה. איז טייערע טירערס, פלא ופלא ביז 24 שעה, ס'איז געווען די הכנסת ספר תורה, און ס'איז געווען א הערליכע שיינע סעודה, און דארט האט זיך אויפגעשטעלט איינער פון די עסקנים. די עסקנים זענען געווען איינער וואס איז געקומען צו פארן פון אמעריקע צו דעם הכנסת ספר תורה, איינער וואס קוקט נישט אויס ווי א איד, און ער שטעלט זיך אויף און ער זאגט ברבים, זאגט ער, איך בין געקומען צו פארן צום הכנסת ספר תורה אלס הכרת הטוב פאר די עסקן, איך באמת בין א מלחמה געליטענער, און כ'האב אפגעלאזט אידישקייט נאכן מלחמה. ווי מען זאגט as we speak, איך בין נישט קיין שומר שבת, אבער כ'האב זוכה געווען צו שרייבן א אות אין א ספר תורה און איך וויל אים דאנקן דערפאר. און אזוי רעדט ער ווייטער. דער רב גיבט א שפרינג אויף, געב א קוק וואס דא טוט זיך דא, געב א קוק די גם זו לטובה. איך האב געמיינט אז די אויסגיסן וויין איז א רעה, א ספר שכתבו מין איז פסול, ער איז דאך א מין, ער איז דאך אפיקורס, ער האט דאך אלעס אפגעלאזט, פיין דעם דייטש, אבער ער האט דאך אלעס אפגעלאזט. דער אייבערשטער האט דאס געוואוסט, דער אייבערשטער האט דאס געזען, האט זיך אויסגעגאסן די וויין אז מ'זאל דארפן איבערשרייבן די יריעה זאל זיין געשריבן דורך א כשר'ע סופר. ס'איז נישט דא אזא זאך אז זאל אויסקוקן לרעה. איז ווען מ'זיצט ביי א שבת'דיגע סעודה טייערע צוהערערס, און ס'מאכט זיך זאכן, דער גיסט אהין און דער גיסט אהער, דער האט די טענה דער האט יענע טענה, גם זו לטובה. אלעס איז לטובה. לאמיר אויפזוכן אונזער יהודה'לע פון אונזערע משפחה. לאמיר זאגן הפעם אודה את השם. לאמיר דאנקען די באשעפער אויף די גוטע זאכן וואס אונז האבן ווען ס'קוקט אויס רע. ווייל ס'איז לטובה. אין די וואכעדיגע סדרה לאה אמנו רופט זיך אן הפעם אודה את השם, זאגט די הייליגע רשי פארוואס שנטלתי יותר מחלקי, אלע אמהות דארפן האבן דריי קינדער, דריי שבטים, און איך האב דא שוין פיר, פששש, איך דאנק די באשעפער, און די גמרא גייט אויס פאר התפעלות אז פון ווען בריאת העולם איז געווען האט נאך קיינער נישט געדאנקט די באשעפער פאר אזא זאך, אז מען האט א הודאה פארן אייבערשטן, איך הייב נישט אן צו פארשטיין, ס'איז עפעס א חידוש? ס'איז דען קיין חידוש אז דער איד האט געווינען די לאטערי דאנק די באשעפער, יעדער scratch לאטאוס און ער געווינט נישט גארנישט און איך האב יא געווינען. לאה אמנו זאגט פארן אייבערשטן איך פארשטיי נישט, אלע אמהות האבן געדארפט מאכן דריי און איך האב באקומען פיר, איך האב באקומען מער ווי אלע אנדערע מיינע אלע אנדערע אמהות, אוודאי דאנקט זי די באשעפער, וואס איז בכלל די חידוש פון הודאה? וואס גייט מען דא ארויס פון התפעלות ווען מען זעהט אז לאה אמנו דאנקט די באשעפער אז זי באקומען מער ווי אלע אנדערע אמהות? אוודאי דאנקסטו די באשעפער, האסט מער, רחל דארף נאר האבן דריי, אלע אנדערע שפחות דארפן נאר האבן דריי און דו האסט און דו האסט פיר, אוודאי צו דאנקען די באשעפער. איך בין געשטראנדעט געווארן ביי די רשי, כ'האב מיך נישט געקענט גיין ווייטער, איך זעה נישט די חידוש פון די הודאה, איך זעה נישט וואס די גמרא גייט אזוי ארויס פון התפעלות. איז טייערע צוהערערס, אינערליך ידי בסייעתא דשמיא, אין ספר פרדס יוסף ברענגט ער פון די בעל הגאון טוב גיטין א הערליך ווארט, זאגט ער אזוי, ס'איז דא א זאך וואס ווערט אנגערופן שבח, און ס'איז דא א זאך וואס ווערט אנגערופן הודאה, ס'איז גאר צוויי אנדערע זאכן. שבח איז א זאך וואס א מענטש לויבט איינעם אויס. א בעל הבית לויבט אויס זיין ארבעטער, הערליכע גוטע ארבעט, שכוח ביסט אזוי געטריי, כ'בין נתפעל פון דיר. א טאטע לויבט אויס זיין קינד, ער שטעלט אזוי שיין צו, כ'בין נתפעל, א מאן א פרוי, בין איש לאשתו, כ'בין נתפעל פון די ארבעט וואס דו טוסט, שכוח א הערליכע שיינע סעודה אזעלכע גוטע עסן, שכוח. דאס איז שבח. הודאה איז גאר עפעס אנדערש. הודאה איז, כ'האב געמיינט אז ס'איז גאר מיין שלעכטס, כ'האב געמיינט אז די זאך וואס איז יעצט געשען צו מיך גייט מיך באגראבן, און ביז דערווייל ס'האט מיך גאר אויפגעהויבן, ס'איז גאר געווען מיין טובה, גם זו לטובה, ס'איז עפעס געווען אינגאנצן אנדערש ווי איך האב מיך געראכטן, אזא זאך הייסט הודאה. וירא ה' כי שנואה לאה, לאה איז דאך נעבעך געווען דעם פרוי, דעם רעבעצן וואס איז געווען שנואה, ווי ס'האט אויסגעקוקט האט איר יעקב נישט ליב געהאט. מ'קען אריינקוקן אין אור החיים הקדוש אויף די פסוק, אבער ווי ס'קוקט פון פסוק אויס זי איז געווען שנואה. וואס האט די אייבערשטער געטון? דו פילסט שנואה? לאמיר דיך געבן עפעס. איז די אייבערשטער געגאנגען און איר געגעבן פיר שבטים מער ווי ס'קומט. קומט אויס לאה מאכט זיך דא א חשבון אז דאס וואס איך האב געמיינט אז איך בין שנואה און ס'איז גאר מיין רעה, פונקט פארקערט, ס'איז מיין טובה. אויב אזוי, הפעם אודה את השם, יעצט וועל איך דאנקען די אייבערשטער אז די רעה איז גאר מיין טובה. און דאס איז די חידוש פון לאה אמנו, אז אין אזא צייט וואס זי געפילט שנואה, איז עס געווען איר טובה, און וועגן דעם במיום בריאת העולם איז זי געווען די ערשטע וואס האט איינגעזען אז ווען א זאך קוקט אויס שלעכט, איז עס גאר מיין טובה. נישט נאר די סגולה וואס די הייליגע ריש לוי ברענגט אין די קדושת אויף פורים אז ווען א מענטש זאגט גם זו לטובה דרייט זיך עס איבער, אבער ניין ווען דו מאכסט עפעס מיט, ווען דו האסט א שוועריקייט, ווען ס'קוקט אויס רע, זאלסטו וויסן אז ס'איז גאר דיין טובה. ס'דא א פלא'דיגע רשי, איך מיין ס'איז נישט באוואוסט, רשי אין תהלים קאפיטל ס"ח, תכין טובתך לעני. זאגט די הייליגע רשי א פלא'דיגע זאך. ווי באקאנט זענען די אידן געווען אין מדבר פערציג יאר, ס'איז געווען דארט די מתאוננים, ס'האט זיך געטון דארטן הריגות, ס'איז געווען מגיפה, די אידן האבן מיטגעמאכט שווערע צייטן אין מדבר, גאר שווער. עטס ווייסט וואס האט זיך געטון די אנדערע זייט ווי די הייליגע רשי אין ארץ ישראל, אין ארץ כנען? די כנענים האבן געהערט אז די אידן קומען אייננעמען ארץ ישראל, האבן זיי מחליט געווען, עטס קומטס אייננעמען ארץ ישראל, אונז גייען ענק געבן א פארחורב'עטע לאנד. זיי זענען געגאנגען, זיי האבן אפגעשניטן אלע ביימער, זיי האבן חרוב געמאכט אלע בנינים, זיי האבן אפגעהאקט אלע וואסער קוואלן, ס'איז נישט געווען ארץ ישראל א חורבה שאין כמוה, ס'איז אויסגעקוקט ווי נאך א מלחמה. האט דער אייבערשטער געזאגט, איך פארשטיי נישט, איך האב דאך צוגעזאגט פאר אברהם אז זיי גייען אריינקומען ארץ ישראל, עס איז אן ארץ זבת חלב ודבש, מען וועט אריינקומען מען וועט זיין רייך, די אידן קענען נישט אזוי אריין אין ארץ ישראל, ס'קען נישט זיין. האט דער אייבערשטער ארומגעפירט די אידן פערציג יאר אין מדבר, די כנענים זעען די אידן קומען נישט אן, האבן זיי פריש איינגעפלאנצט ביימער, פריש געבויט בנינים, פריש געמאכט נייע וואסער קוואלן, אז ווען די אידן קומען אריין איז עס געווען א פרישע נייע לאנד, נייע הייזער, brand new הייזער, הערליכע שיינע ביימער, דאס דויערט אפאר יאר, עס דויערט א פערציג יאר. ווען עטס כאפן א שמועס מיט א מדבר געליטענע איד, ער שטייט דארטן, ער שוויצט אוועק, ער, און ס'טוט זיך דארטן הריגות יעדן טאג, און מ'פרעגט אים, דו ווייסט אז ס'איז דיין טובה? וואס הייסט ס'איז מיין טובה? ווייסט טוט זיך דא? מ'דרייט זיך און מ'דרייט זיך ווי א פיש אין די fish tank, מ'קומט אין ערגעץ נישט אן, פון דא צו דארט און דארטן צו דא, אלע מ' בית מסעות, מ'קומט אין ערגעץ נישט אן. דו ווייסט ווילאנג דו דרייסט דיך דא, דארט אין ארץ ישראל? ס'בויט זיך א הערליכע לאנד פאר דיר, א brand new house, הערליך שיינע קוואלן, פרישע ביימער. די אידן האבן בכלל דאס נישט געוואוסט. דאס זאגט אונז אויס די מכילתא אין רשי תהלים ס"ח. ווען דו האסט א שוועריקייט, נישט אייביג זעסטו עס, אמאל עסט עס באלד זען, אמאל עסטו זען אפאר יאר שפעטער, אמאל עסטו זען אויף יענע וועלט, אבער ס'איז קלאר אז ס'איז דיין טובה.